Amaphele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngendaba ezitha ngonontanda kuphakanyiswa obvapho noma nontshanga sodiba indlela abathi beyidiba indlela bayidiba indlela. Namhlanje is Friday 4th of February 2022. Bayazi ke abantu ba Friday sihlanganisa amagqabi namaxolo, sihlanganisa ingcambu, sihlanganisa into ezinyangayo bantwana abahle xa sifaka namafutha, sifaka amasiba, sifaka amathambo ukuba kuyanyanzeleka ukuba yenziwe lonto. Namhlanje ke njengoba sithi Friday nje sizabe sicenga amabandla. Namhlanje sizabe sithetha nayo kaloku lo minyanya ihleli kuzo ezo ndawo zabantu abadala, sibaphakamisa besezingetheni, besemzini omkhulu, besemathafeni, emiqolombeni, bephezi kwentaba, besemachibini, besemifuleni, besemithonjeni. Siyacenga xa senje njalo sithi sicenge singenako kuni mabandla. Sabe sisenza lonto ke namhlanje kuba sisithi kuvalekile bantu abadala, kuvalekile amaqhina asenza singakwazi ukuhamba. Nansi into esifuna uqala ngayo ke namhlanje wena muntu ozinca ngobumnyama ukuthi le nyanga kaFebruary is Black History Month. Khawuhambe uyofunda ke ngayo i-Black History Month so that as a black person uzozinca man ngokuba umnyama. Unumber 2 sithi wena muntu ububhalisile kwisikolo sakwaVusilanga sokufunda ngamayeza, impendulo khange ziphume izolo ngenxa yengxaki eziliqedlana, kodwa namhlanje you are going to get i-communique esuka apha ekhaya. Unumber last ke kule nkcukacha siyichazayo wena muntu ofuna ufunda ngawo amayeza practically kwi-masterclass, bhalela ugogo umakhosi ahlangene udaily, either you send WhatsApp okanye loo nto yiyo 082 960 6214 082 960 6214. Masingene ke kuyo into yakhe unamhlanje uFriday apho sithi khona sicenga amabandla. Sithetha nabantu abadala namhlanje ngawo amayeza esintu. Sisithi bantu abadala kuvalekile man, ebhodini asisaboni nakakuhle, indlela isike yamnyama, kugcwele yonke nje into egcwala endleleni, imingxunya, zinto esingazaziyo ezisivalela indlela. Siyacenga ke namhlanje nansi into esifuna ukuqala ngayo ke xa sithetha ngokucenga amanyange. Sithi xa sicenga amanyange bantu abahle singabantwana babo. Uthi omnye umuntu tatubhele amathongo avalekile, abantu abadala basaveli nangethongo batsho ukuthi bakhalela ntoni, bafuna ndibenzele ntoni. Omnye athi nezinto ezimdaka ebendiqhela uzibona zisiza ngethongo azisaveli ngokubomi bam, izinto endandiqhela uzazi zingekenzeki ngoku ndibona sekusenzeka, amathongo avalekile. Sikhalela loo nto ke xa sicenga amanyange sisithi mawavele noba kungethongo, omnye makathongelwe noba ngomnye, ukuba baveli kuwe mabavele kumntu ozawukwazi ayizise into kuwe. Omnye uthi imali ayihlali tatubhele, omnye adathi ndiyabhajetha man, ndiyabhala phantsi ukuba nantsi imali ingene, nantsi endiyikhuphileyo, nantsi enye ndayikhupha, nantsi enye ndayikhupha, but before I know it I cannot tell ukuthi enye imali iphi. Apha asithethi ngomntu othatha imali ayisetywaleni, thatha imali ayise kwinto engabuyiseli imali back. Thetha ngomntu othi imali ayihlali, uyayibona imali ingene kodwa akayazi biphelele phi. Omnye uthi ndiyaphangela, bayafika abantwana bezi-interns, xa befika bafikele kum ndibathathe ke ndibabonise zasemsebenzini, ndibanyuse, baqeshwe abaqeshekayo. Ndithi ndingekayiboni uba le nto kuxa itheni, ndibona aba bantwana sebekwilevel endikuyo, abanye bayandi-overtake apha emsebenzini, izinto zam azihambi kakuhle, ndilwa nomntu wonke apha emsebenzini ndinesichitho, ndinesimnyama, andifunwa emsebenzini, nomsebenzi endiwenzayo nendiwenze kakuhle kodwa awubonakali. Omnye adathi nam ndiye ndiyibone le nto ikhalazelwayo ukuthi hayi injalo. Omnye uthi ndiyakhanda man, namhlanje ibile, komso yileya, komso yile. Xa ndikhanda le ndizixelela ukuba ukuyigqiba kwam le ngxaki ndijongene nayo izawuhamba imoto yam ibe phayana endleleni, ndireyisise nabo ooSchumacher, kodwa le moto ayide igqibeke.
Umntu ondikhandelayo naye ude atsho ukuthi hayi iyandoyisa, bendicinga uba yinto elula. Omnye athi ndithi sendimqalile umkhandi andishiye ndiyoqala omnye naye andishiye. Omnye uyakhala uthi abantu abadala bandifake kule nto bathi nasi sipho abandinika sona, ndasibaleke sisipho, ndithe ngoku sendisithatha abasabheli abantu abadala. Ndingena kulo mntu athi uyandithwasisa adlale ngam ndiphume ndiye kulona naye andityela imali ndiphume. Baphi kanti aba bantu bebethe mandibathwasele? Itheni ngoku le nto seyinto esheke nam nje? Ezi zinto abantu abahle zii-concerns ezigenuine. Ezi concerns zigenuine zifuna sithini? Sizinqulele, kuba nanko omnye akhala uthi ndiqalile ibhizinesi. Le bhizinesi andiboni ukuba indisaphi, into yenzayo indityela imali. Uyayibona ke lena mntanomhle, ixesha elininzi iba nguwe. Ewe, nabantu abadala nabo bafuna usondezwa kwezinto, kodwa ixesha elininzi iba nguwe ngokuba ungabaxeleli ukuba uyoqala into. Bakujongile, abayazi ukuba wenzani. Namhlanje sithi sizawuhlanganisa ke bantu abahle ezo zinto zokuthetha nawo la manyanga, siwacenge siwacele, siyanqula siyacenga siyathandaza xa sisenjenje. Kodwa ithi le nto phambi kokuba siye kuwo la manyange, kuwo la mathambo alela ukuthula siyowashukumisa, kuthiwa masiqale sikhuphe izimnyama, khuphe izichithwe imigqwaliso, ukwenzela uba ufike kubantu bakokwenu kungekho nto ikuvaleleyo. Kuthethwa ngeveil ngabantu abakhumshayo, kuthethwa ngee-shrouds ngabantu abakhumshayo. Kuthiwa there's this curtain eyenza ukuba neentlahla zakho zingafiki, kuba kaloku into ephambi kwakho ngulo moya umdaka. Kuthiwa yikhuphe ke le mimoya imdaka. Kuba kuthiwa zizilwane, zisuse ezizilwane, kuba kaloku ukhokhela zona. Uthi usiya kubantu bakokwenu kuvela zona. Uthi uyenza loo nto nasemsebenzini, uthi usiya kubantu bokukunceda akuveli wena, kuvela nantsi imimoya emdaka ephambi kwakho. Siyayigxininisa into ethi njengoba at a physical level uhlamba nje ube mhle ube clean uthambise ufake iperfume zakho, even at a spiritual level you need to be clean. Cleanse the spirit before anything. Zininzi ke izinto zokuklina izipirit, izinto zokubhalansa your energies. I-crystal stones yenye yezinto ezisetyenziswayo. Abantu universally bayazisebenzisa ezi crystal stones. All cultures, there are people who swear by ezi crystal stones. Zama ke nawe ukufunda nto ngazo. We've discussed some of them. Number 2, kukho into ezikuthiwa essential oils. Essential oils zii-oils ezisuka kwi-plants. Gxininisa bhele, ii-oils ezisuka kwi-plants. Xa sisebenzisa ezi plants sifutha sithini sisenza yonke loo nto ngazo ezi zityalo, essential oils is called the essence of that plant. Sifumanele ezi oils. Abanye abantu bazawusebenzisa iziwasho ke. Iziwasho ngokwe-definition yalapha ekhaya, wena mntu uzawungena kwi-Vusilanga Academy, sithi into ifumane evenkileni man isiwasho, kubekho u-unless, but senza loo nto xa sifika phi esikolweni. Sithi zifumanele ezi ziwasho. Zikhona esesikhe sazincokola apha ekhaya, klina mntanomhle. Eyona nto ke siyididiyelayo thina apha kwaVusilanga ngamayeza. Amayeza aza kususa ezi zinto uhamba nazo, ukwenzela uba uthi usiya kwezi ndawo ucenga kuzo, ufuna okuhle kuzo, ufike umhle mntanomhle. Kuba kaloku asizukwazi ungena kule direction ilandelayo nawe ube ulandelwa ngawo la mathunzi amnyama. Masingene ke kuyo lento yokucenga lamabandla. Apha kule nto ke sithi siqhaqha lamaqhina mntanomhle, sicenga ononyanya ngokuba sisebenzise amayeza ababewasebenzisa nabo, ukwenzela ukuba sithethe nabo aba bantu bangekhoyo balele ukuthula. Uyabona ke mntanomhle, noba ukholelwa kweyiphi inkolo, siyakukhumbuza thina sithi ukuba sasikolonizwe ngamaNdiya kweli lizwe, we would be Buddhist okanye would be Hindu mntanomhle. Uba besikolonizwe ngama-Slums, we would be Muslims. Ngoku sikolonizwe ngamakoloniali ayingamaKristu, now we are Christians. Yonke loo nto doesn't change the fact ukuthi sihamba nabantu abangekhoyo. Masihlanganise ke nanga la mayeza sithethe nabo regardless of ezinkonzo zethu. Khawufumane eli yeza kuthiwa ngundwendweni.
bathi ngugotyibe bathi nguntombi zibelethene. Izawufika ingamagaqa ke lena into. Khawufumane liyeze kuthiwa impendulo ebomvu, bazawuthi ingwedlana. Apha asithethi ngelakhuni kuthiwa impendulo. Xa uyifumana le mpendulo khawuyilume, uzayiva inabo ubuswitana. Abukho bukhulu kodwa inabo ubuswitana. Yindlela ozawuthi uyazi ngayo. Yingcambu is seldom isize bigger than your thumb. Ukuba ingangenyawo lakho ayiyo, khawufumane igobandlovu. Bayazenza ke mistakes. Umuntu ayofuna igobandlovu anikwe ingobamlomo, omnye anikwe ingobamakhosi, omnye anikwe umdlandlovu. Gobandlovu qwaba, nothing more. Khawufumane idangabane. Ukuba kuyenzeka akunyanzelekanga, ukuba kuyenzeka khawufumane idangabane eli-purple. Idangabane lasemanzini, either lelaselwandle okanye lelasemlanjeni, lizaba purplish stock salo. Iyingcamo le nto sithetha ngayo. And then ufumane uvuka lona waselwandle. Xa uzifumene ke ezi zinto zonke in equal parts, mntanomhle, mayixhomekeke kuwe le nto. Le nto ayifuni uyithenge kwaBhela, ifuna uzenzele. So to interact with la mayeza uwasebenzisa, uzifumene ezi zinto, khawuzenze in equal parts except undwendweni. And naye undwendweni khawumngqushe eli, umomise, uzame ukumenza abe fine njengoba namanye ezaba fine, because yena ukuba umfumenanga eli uzawuba zii-lumps, because le nto is i-consistency yento eziqinayo. Andifuna uthi ngathi into ethile. Ngqushe in equal parts except undwendweni. Uzihlanganise ezi zinto. Eyokuqala khawenze isilawu. Khawenze, andanoba xa ndisithi igobongo iyona, but into efanayo xa sesiyisebenzisa and the intention. Khawubethe isilawu, ucenga abantu bakokwenu, ucenga ukhale. Ukuba ikhona imisebenzi usewuyenzile phakathi kwekhaya, bakhumbuze. Ukuba kukho imisebenzi uyenzileyo, yichaze imisebenzi eshotayo uthi uzawuyenza nini. Kwangalo eliyeza, mntanomhle, khawulifudumeze nje kancinci, ungalipheki phalaza ngeliyeza. Njengoba uphalaza still ise-process yophahla, uyacenga kubantu abadala, uyathetha. Uphinde uthatha kwa eliyeza. Xa ndisithi eliyeza, ziipatsi mosi from laa nto ubuyihlanganisile. Lena yokuphahla khawuyidibanise nazo izinefu zakokwenu, amacuba akokwenu, umilimili wakokwenu. Faka apha kwimpepho yakokwenu yonke le nto sicenga amabandla ngazo zonke ezi ndlela. Ukuba uthi wena ubucelwe ukuba uthathe ubizo, yichaze yonke le nto. Loo nto ubhizi yiyo. Ukuba ufuna imali, ukuba uthe emsebenzini awupromotwa, sithi wena mntu orun ibhizinesi, wena mntu othunyanga abantu, phinde uthathe kwa yonke le nto uyisowukhe, uchele phakathi kwekhaya, ngaphandle nangaphakathi, uyifake umilimili. Thetha nabantu bakokwenu mani, cenga okucengayo, cela okucelayo, vuma amatyala. Tatomkhulu bani inkomo yakho andikayilibali, makhulu bani lethi ubuyicelile andikayilibali. Yonke le nto ifuna imali makhulu, andinamali esandleni, ndicela undinike umsebenzi xhekwazi lasekhaya ukwenzela uba ndihoye wena, ndihoye nabanye kuba nibaninzi. Andinamali, jonga nangoku emsebenzini kwenzeka le nale. Ndicenga nina ke bantu abadala ukuthi nibe phambi kwam, mandithi indawo endifika kuyo ndifike nina senifikile, ndicela imali izidlwele zasekhaya. Nobize ngelotho, noba ndiyichole, noba ndiyiphiwa ngumntu, noba ndiyifumene njani, imali ayikho, imali ayihlali. Andikwazi ukwakha khaya, andikwazi ukhulisa abantwana kuba imali yindlela esiphila ngayo. Asisalimi kweli xesha, asisafuyi. Ezo zinto zenziwa ngemali. Uyanqula ke ngelaa xesha uyacenga kuzo zonke ezi ndlela, ubathembise ongazukwazi. Okay, mandiyiphinde, abantu abadala sibaxokisi. Xa usithi ndizawukwenza into ethile, uzuyenze kuba bayakubona xoka indini buyaxoka, bangakuhoyi. Thetho yaziyo ukuba uzawuyenza. So yonke ke le nto yokukunqula, wenda namhlanje ugalela kwimpepho, izolo ubuphahle emfuleni kuloo ndawo uphethe kwa eliyeza. Ulinde, abantu abadala bayacotha. Omnye umuntu uzawuthi tata uBhela izolo nditshisile impepho kodwa kukangeni mntu apha kule ndawo ndisebenza kuyo, kwenze njani? Nawe you've been taking your time
ukwenza into zabantu abadala, sometimes ngabo basakujongile, they want to see your commitment. So sithi ke bantu abahle, nansi into ebesiyiphethe namhlanje, sicenga lamabandla ningadinwa. Abantu abadala bayaphendula. Ask me, there are many of us who've been through hell. Sicenga izinto zabantu abadala side siphelelwe nalithemba. Xa bephendula bayaphendula impendulo uzawuzibona. Abanye baphendule emini ilanga lihlaba umhlaba kujonge wonke umuntu kude kuthiwa kutheni ngathi uthwele nje, kanti uthwele ezi zihlwele zakokwenu. Awuthwelanga nyoka mana, awuthwelanga mpundulu, awuthwelanga mamlamba, awuthwelanga nto ingazwayo, uthwela amaxhego namaxhekwazi akokwenu. Nansi into ebesiyiphethe bantu abahle, sithi singagive up kwizinto zabantu abadala. So dibana ngomso ke, camagu.